llaw ar y lliw. Erbyn y dawr rhifyn yma o'r wawr i chi fel aelodau, fe fyddaf wedi fy urddon Llywydd Cenedlaethol Merched y Wawr. Felly dyma fynd ati i lunio fy nghyfraniad cyntaf o llaw ar y lliw, mae ond mis Mehefin ydy hi. Fel mae llawer ohonoch yn gwybod, Geunor ydw i, ac ym mod i'n ddechrau Awst y cae fy urddo. Mae'n anrhydedd mawr i'w raig fferm o lan y mawddwy, ac mi ydw i ddiolchgar iawn i'r canghennau oedd a ffydd yn ddwy i'm henwebu. Pan ydw i'n ystyried cyn lywyddion y mudiad, mi ydw i'n sylweddoli maint yr esgidiau sy'n rhaid i mi geisio i llenwi, gan feddwl yn benodol am yr un fwyaf diweddar, Jill Lewis. Chafodd hi mor cyfnod hawddaf fel llywydd rhwng pandemig y Covid a'i hanghenion meddygol ei hun, ond bobl fe gawson i hwyl yn ei chwmni, ac fe lwyddodd ei gyflawni pob gorchwyl efo'r wen hyfryd nas i ganddi, ei thafodiaeth arbennig, ac fe lwyddodd ei'n cael allan yn cerdded ein cynefin. Diolch i ti, Jill, am dy gwmnïeth a dy ysbrydoliaeth dros y ddwy flynedd diwethaf. Pob dymuniad da i ti i'r dyfodol. Gan mod i'n islywydd ers dwy flynedd, mae yna lawer o ddyletswyddau wedi dod i'm rhan barod, a rydw i wedi mwynhau pob un, gyda chymorth tegwen, cyfarwyddwr cenedlaethol y mudiad i'n hynghori am rhoi ar ben ffordd. Mae'r haf wedi bod yn brysur ers cinio'r llywydd yn y gogledd. Super a sgwrs gyda changen talabont yng nghaffi cletwr, cyngerdd gan hogiau'r berfeddwlad gyda changen llanelwy, hwyl a chwerthin mewn ffigau steddfod gyda changen foel a llangadfan. Mwynhau'r deyrnged i Silwen a Mair unwaith eto gan gangen parc yng ngwyl ranbarth Meirion yn Rhyd y Main. Te Prynhawn hyfryd yn Henllan. Cydeithio i Lansana efo Tegwen ar gyfer gwyl ranbarth Colwyn a mwynhau hogiau'r monc gymaint nes ei gwahodd fel adloniant yng Nghynio'r Llywydd 2024. Roedd gwyl y pum rhanbarth yna berffraw yn llwyddiant mawr, diolch i'r pwyllgor fynd trefnu a'r aelodau lleol am ei gwaith. Noson y dysgwyr Meirionnydd wedyn yn Llanelltid yn noson hwyliog a chartrefol, ac yna'r wyl haf wych yma chynlleth. Pawb yn mwynhau'r cystadlu a'r awyrgylch a'r swyddogion yn gorfod cario cadeiriau i'r niad gan gymaint y gynulleidfa. Tripil an ymddyfru oedd fy hanes wedyn i eisteddfod yr urdd, a'r babell yn brysur drwy'r wythnos. Diolch i aelodau Sir Gar am y paneidiau te bob dydd. Yr hwyl fwyaf oedd tynnu'r raffl brawn Sadwrn ac enw'n hemder yn dod allan yn gyntaf ac yn tain eistedd yn ymwynhau paned. Mi oeddwn wedi bwrw fy llaw i wylod y tocynnau wir i chi. Dim ffafredd. I goroni'r cyfan fe gawson ben wythnos bendigedig yn ymweld â chofeb y dywysoges Gwenllian yn Sempringham, gyda threfniant y bysiau'n gweithio'n dda, y tywydd yn wych, y gwmnïeth yn ddifur, y lletu a'r bwyd yng Nghaerlir yn ardderchog, a'r seremoni wrth y gofeb ac yn yr eglwys yn ddidwyll a theimladwy. Diolch i gwmni Elfyn Thomas gyda'r tywysydd Llion Williams ac i Tegwen a staff y swyddfa am drefnu popeth mor drylwyr ar ein cyfer. Wrth gwrs, ers cyfnod y pandemig, mae'r mudiad wedi'n hwyluso'n cyfarfodydd trwy ddefnyddio'r cyfryngau cymdeithasol, ac fe gawsom sesiwn difyr iawn ar Zoom gyda Megan Llun yn sôn am sefydlu busnes a'i siop am Danat yn y Bala. Rydyn ni hefyd wedi cynnal cyfweliadau swyddi dros Zoom, a braf i'w cyhoeddi fod Haf Roberts wedi ei ffenodi'n swyddog hyrwyddo datblygu dros y gogledd wyrain i olynu Anwen Williams a Gwerfyl Eidda, gyda diolch mawr i Anwen a Gwerfyl am flynyddoedd o ymroddiad i'r mudiad. Croeso hefyd i Sian Vaughan Jones i'r swydd newydd o swyddog hyrwyddo datblygu y Maldwyn. Llongyfarchiadau calonog i'r ddwy a phob rhwyddineb i'r dyfodol. Digwyddiadau edrych ymlaen atyn nhw ar hyn o bryd yw'r sioe fawr yn Llanelwedd, ysteddfod yn Llun ac Eifionydd, a'r penwythnos preswyl yn Aberystwyth. Fe gewch adroddiad o'r rheini gen i yn y llaw ar y lliw nesa, gan obeithio erbyn hynny y byddai wedi cwrdd â llawer mwy ohonoch a dod i adnabod y canghennau. Cofiwch ddod i gyflwyno'ch hunain i mi am hatgoffa o ble dyn ni wedi cwrdd o'r blaen, mi ydw i'n sâl am gofio enwe.
gan edrych ymlaen felly at grwydro Cymru gyfan a dod i'ch adnabod I gyd, a gan obeithio gweithio at barhad a llwyddiant y mudiad gwych yma sydd ganddo ni, ac sydd wedi gwneud cymaint dros ferched ar iaith Gymraeg. Hwyl am rŵan.